Apa itu batuk persisten dan kenapa berbahaya? Batuk persisten adalah batuk yang berlangsung lebih dari 2 minggu tanpa membaik. Ini bukan sekedar batuk biasa, bisa jadi tanda ada infeksi serius di paru-paru, termasuk flek paru atau tuberkulosis. Masalahnya, semakin lama dibiarkan, bakteri bisa merusak jaringan paru dan membuat penyembuhan lebih sulit. Jadi, kalau batuk si kecil gak sembuh-sembuh, jangan tunggu-tunggu. Periksakan langsung, segera. Follow akun ini untuk informasi berikutnya. Anak sehat, minum Enzatos!